Lobo-ni lobo me can ya, can tye iye, wun adwoŋ iye, to tye atama, neko papa oko ma, neko tata oko, omina kono konya ma, to neko oko. Lobo me peko, lobo me can ya, poŋ kede wuna, to dwoŋ atama. Lobo me peko, lobo me can ya, poŋ kede wuna, to dwoŋ atama. To lit pa joni, to lit acalo poto i komi kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komi kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kany ba, otino Obaŋa. Atin Obaŋa, aŋeo to lit, lyel i komi calo mac. Ento calo otimere oko, akwayi me diyo cunyi, pien pe ocakere i komi, daŋ pe agik i komi. To tyene tye, to woto. Tin tye kan, diki dok iwinyo kan okene. Lit, pien nwoŋo wan ona oko kede danowa, pe omito irwenyo i waŋwa. Ento lok Obaŋa ame tye i buk Ayubu, cura mere 14, tyeŋ 1 kede 2, kobbiwa ni, dano ame dako onywalo, kare me kwo mere nok, dok ayela mere dwoŋ. En bino acalo atura te ner oko, mom medde ri nakanaka, ento rwenyo oko acalo tipo. Atin Obaŋa, di cunyi gin otimere i komi ni. To lit pa joni, to lit acalo poto i komi kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komi kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kany ba, otino Obaŋa. kany ba. Obaŋa ba pe biweka ata. I cunyi kany ba. Obaŋa pe bibolo. Lobo ni lobo me can ya, can tye iye, wun adwoŋ iye, to tye atama, neko papa oko ma, neko tata oko, omina kono konya ma, to neko oko. Lobo me peko, lobo me can ya, poŋ kede wuna, to dwoŋ atama. Lobo me peko, lobo me can ya, poŋ kede wuna, to dwoŋ atama. To lit pa joni, to lit acalo poto i komi kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komi kany ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kanyo ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kanyo ba. To lit pa joni, to lit acalo poto i komwu kanyo ba, otino ba. Atin Obaŋa, aŋeo to lit, lyel i komi calo mac. Ento calo otimere oko, akwayi me diyo cunyi, pien pe ocakere i komi, daŋ pe agik i komi. To tyene tye, to woto. Tin tye kan, diki dok iwinyo kan okene. Lit, pien nwoŋo wan ona oko kede danowa, pe omito irwenyo i waŋwa. Ento lok Obaŋa ame tye i buk. Aba we, yin ipore me awora ba. Ipore me awora. Ipore ba, yin ipore me awora. Ipore ba. Ipore me awora. Baba we, ka yabo yo ma ta cego. Lego wunu. Obaŋawa, Won Twer Ducu, Obaŋa ame tye kede loc, twer kede teko luŋ me timo gin a yie amito. Yin onwoŋo iketo Dokta George Mawa me bedo i lobo i nino ame onywale kede, naka ituno i nino ame en oto kede. Kite acalo daŋ rik iyiko me a Rwotwa Yecu Kricito, nino ame okele kede i lobo onywale anywala, naka nino en oya kede me weko lobo-ni. Jo ducu ame tye i lobo-ni, iketo ŋat acel acel kede nino mere me bino kede me dok. Yin ikobo ni, "Kombi gum jo ame oto kun oye Rwot, pien gin bino nwoŋo cikeregi ame rik Papo ociko pigi." Ocikogi pi loc me kwo a perakino odoco. Wan pe otwero nwoŋo loc me kwo a perakino ka wan otye i kommi. Ento Rwot cikke ni cobere ka wan doŋ oya. Dok kobbi gum jo ame oto kun gin oye Rwotwa Yecu Kricito. En omio George, Doctor George Mawa oto ame oye Rwotwa Yecu Kricito, ame tuco kede doge nino kede nino, ame wan oye, wan oneno apor kede anyut ŋo a yin itimo i Council Hall. Daŋ aman pwod ibitimo gin acel i paco. Man obedo paco a en ogero i ciŋe. Man obedo paco a yin imie. Man obedo paco kan a en ogwokere iye. Man obedo paco kan a en aweko otino man iye. Akobo ni claim moro keken a bino bino kan i nyiŋ Yecu Kricito me Najaret, me lweny i kom paco-ni, tin-ni wan ocuŋ kan, kara oya i kwene, kara teko mere tye niŋo, pi teko me nyiŋ Yecu Kricito me Najaret, wan oturo, okwero, odwoko piny. Rwot, man obedo kan ame wan okobo ni George adonyo wot bedo iye i ode, ya i kan te wot i bur. So wan opwoyo atek, wan omiyo deo boti ni kit yikkoro keken ame obedo me a Catan, ame bino kede goba, kede lek, kede jo luŋ ame gin okobo kop me tyet me goba, ka bino bino me dwoko cuny jo cen nyo timo ginnoro, i nyiŋ Yecu Kricito wan otweo. Wek yin keken en ame ilok, acalo otye owinyo bot jo ducu ber ame amiro-ni otimo. Wan owinyo i dog ŋat acel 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 acel, man kweo cunywa. Daŋ Rwot Obaŋa, jo adi oto kan ame pe omiogi nyiŋ ame ri atwal-li, bala imio amiro-ni nyiŋ me bedo i yo atwal-li. Mano obedo gin ame yin itye tiyo. Wan owekere i ciŋi kun oye itye kedwa, opwoyo pi kele naka paco i ode, kan ame en onwoŋo bedo iye, kan en oya iye te loŋo piny te dwogo. Wan doŋ omii deo, pwoc, lelo, kede pak i woro i nyiŋ Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Gam doŋ kwogo Rwotwa Yecu. You are wonderful to be praised. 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 Oh, you are glorious to be praised. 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 Oh, hallelujah. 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 Karacel, onok wunu cok i dok oko kano. Wan oŋeo gin ame Baibul kobo, ni pe wan myero obed i kumo, pe myero okum bala jo a pe ŋeo Obaŋa. Ka wan okumo, myero okum bala jo ame ŋeo Obaŋa, ni dano ame oye Obaŋa, ka oto, pe to odoco, bedo kwo. Omio Yecu obino okobbi Martha, kadi kede amene ni, ominwu kadi oto, pwod bino bedo kwo. Pien jo luŋ ame oto kun oye an, gin bino bedo kwo. Pe obino to atwal-li. Wan oŋeo ni George kede ripot a wan owinyo i kancil, kede kit a jo oloko kede, kede kit a cuny jo tye kede, Obaŋa ennono. En ŋolo kop atira enno. Doŋ omio wan otye kede tek cuny, dok okwayo otino me bedo kede tek cuny. Potu kite a papawu, potu ŋo a en otimo, potu mara i kom Obaŋa en tye kede, potu konyo jo a en okonyo kede, Obaŋa bino yabo nyimwu te bedo aber. Amen. An aŋeo kit a nene okobo kede, George pe gwoko gin arac. En mito gin aber, daŋ gin aber pe pire kene, gin aber pi jo ducu. Doŋ wan olego ni, calo doŋ en obino kan, jo ducu ame bino bino ka itye kan, yin doŋ kwe cuny jo, kwe wunu cunywa kenwa kene, tye jo okene abino, pe omito ni to-ni, nyo tuno a George kan, pe dok kel peko. Wan acalo jo a woro Obaŋa, olego wunu kuc a Yecu Kricito, kede kuc Obaŋa ame kato ŋec a jo luŋ, me bed i yiwa. Wek ŋat ame otuno i doggola kano, kuc obed i yie. Me wek wan ocam arama me tic aber ame Dokta George Omawa otio bot jo ducu. Apap, wan omito ni opwoyi, man obedo paco kan ame amiro-ni onwoŋo oya iye. Man obedo paco Rwot Obaŋa kwo ame yin igero pire. Mom pire keken, pi ikwae kede pi itino mere. Pwod wan oclaiming paco-ni, ni bed mere atwal-li, bed me otino mere atwal-li, bed me ikwae mere atwal-li. Rwot, i nyiŋ Yecu me Najaret, jo luŋ a bino bino kan, Rwot Obaŋa, wek gibin pak nyiŋi pi gin a gin owinyo i kom Dokta George Mawa, ame en obedo timo pi jo luŋ. Wan pe otye kede twero me kobo ni en pwod twero bedo kwo. En tye kwo i cuny, pien in icwee i calli, eka ite miyo epone-ni ducu bedo i yie, me wek en pe to odoco, pien in Obaŋawa pe ito. Komwa ni obedo frame, romo ya te to te yik oko. Ento kwo ame yin imio kwo, oya aya okobo paco. Yiwa yom pien en okobo paco ame ŋei. Pe okobo paco acalo ajok, pe okobo paco acalo akwo, pe okobo paco acalo anyeko, ento okobo paco acalo amara. Doŋ Rwot Obaŋa, wek en obed i ode kan pi nino nino en bino bedo iye ni mot. Wek jo luŋ a bino bino kan, Obaŋa kwo, bin cunygi daŋ pye mot. Wan okobo ni, yin doŋ itelwa nakanaka ituno wan obino wot paco te wot yikke. Doŋ olego gum i ot man, ni wek ciŋ Obaŋawa kede gum a Rwotwa Yecu Kricito obed i ot man. Wek tye amaraika ame kuro jo ame oto, me kuro naka o terogi i lyel kan a gin bino bedo iye, ote kuro nino me cer ogwoke. Kit teko moro me col piny ame bino tiye i yore moro keken me jok, Papawa, yin iweko maraika ya, mak, ŋol tur tic ducu. Wan oye ni ciŋi bino bedo i kom amiro-ni. En omio kare anaka Muca obino oto, omaraika oya te wot lweny pire i luŋ me Moab, te gamo oko i ciŋ twero a Catan. Ticcoro luŋ me jojok a bino riye kan i nyiŋ Yecu Kricito wan oturo. Pe bino ŋolo kan i nyiŋ Yecu Kricito. Pe bino ŋolo kan ame kome bino bedo iye. I nyiŋ Yecu me Najaret. Wan omi deyo pe otye kede lworo. Yiwa yom, otye opwoyi yin Obaŋawa, pien kare amiro-ni onwoŋo oromo oko, yin en ikwanye, yin onwoŋo daŋ ikele. Gam doŋ pwoc, lelo kede pak i woro jo ducu tye i yore moro keken me konye tuno kan migi gum. Gwokgi i ciŋi Rwot Obaŋa kwo, dok daŋ yin ibed kedgi kun iloko kedgi pi jami apol ame jo obedo kobo, daŋ pwod bino kobere, daŋ yin Obaŋa pwod ibino lok kede jo, eka cuny jo te kwe odoco. Olego man otye kede gen, mi gin acama, gin amata, jami ducu a mitte pi lwak luŋ a bino poŋ cako tin naka i nino me yik. Eka dok ite koboro kede jo me paco doŋ ipitgi wek lewic pe bed i paco-ni. Yin Obaŋa pe iyikere me miyowa lewic. Wan otye kede tek cuny ni yoŋe ducu yin ibino tiyo jami ducu iyiko. Opwoyo. Deyo obed boti, oye tye kedwa, pi nyiŋ Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Atamo ni adwoŋ paco bino lok kede jo kit ame program abedo kede, won, kede won kom me niaŋowa wun aber kit ame program tye oyiko oko, pe otam ni ginnoro bed rucu rucu. Pien ka okobo aman, aŋeo mar ame tye wunu.